has perdido, pero no llores. Vamos, anímate. ¿Quieres jugar conmigo? ¿Sí? ¡Qué bueno! Tu papito y mamita vendrán por ti. ¡Oh! ¡Mira, ahí están! ¿Puedes volar? Anda, ve con ellos. ¡Adiós! No puedo hacerlo. Perdón. Imploro vuestro perdón, Altísima. ¿Pero por qué ibas a hacer eso? Está loca, celosa de usted y me mandó matarla. ¿Pero quién? La reina. ¿La reina? Pronto, niña, corra, huya, escóndase, intérnese en el bosque y no vuelva. Ocúltese donde ella no puede encontrarla. Corra, huya, huya y no vuelva.